Le ministre de l'Énergie, Patrick Assirvaden, souligne qu'il est évident que le pays est en reconstruction après la mauvaise gestion de l'ancien gouvernement. Li kler ki nou pe rekonstrir lor enn rwinn. Li kler ki nou pe rekonstrir lor enn pei ki azenou, ki MSM finn kit enn pei azenou. Dan tou sekter. Mo kapav sit enn seri de sekter la ki an fayit, ki nou pe bizin rekonstrir. E azordi, mo kontan ki mo antann le Premie Minis dir ki bann pol de krwasans pe koumans ogmante. E sa ki inportan, se ki osi li dir ki sa bann mezir ki nou pe bizin mete la, se bann mezir ki li pou tanporer. Ena moman linn site 3 an, 2 an, 1 an, se bann mezir tanporer. E dernie zafer mo ti anvi ta, so, mo pou al lir li an detay taler, se ki nou trouve se enn minis de finans e enn Premie Minis ki ena leker. Kone enn dimoun ki ena diker. Kan ena sertin dimoun ki tre o ba de lesel, nou pe epargne. Le ministre de l'Environnement, Rajesh Bhagwan, a félicité le Premier ministre et le ministre des Finances pour un budget qu'il considère comme un levier vers un avenir plus prospère pour l'île Maurice. Listwar pou retenir ki Navin Ramgoolam, Premie Minis, linn fer prev de kouraz, nou ena enn lekip ki solider, me nou pe get lepei pou pli divan, pou lavenir nou zanfan, nou tizanfan, pou ki enn zour nou pa vinn blame, nou isi, nou, kouma dir, nou ti kapav kone, ena inprim biye, ena enn kokin, ena met larzan deor, nou pran bann mezir difisil, me nou pe get pli divan e nou finn osi pran, nou finn solider ek bann ti dimoun, kot nou bizin solider. Bann ki kapav peye, kouma Patrick inn dir, ki fer gro, gro profi, be, zot bizin osi solider peye. Pour sa part, le ministre Ashok Subron souligne qu'après longtemps, à Maurice, il y a beaucoup plus de justice fiscale. Alor donk, ena enn seri mezir, ena mezir difisil, ok, ki depi 16 an, inn rod amenn sertin dimoun, ti rod met presion pou sanz le sistem de BRP, right? Mwa, mo parmi enn dimoun ki mintenir sa sistem la pandan 16 an, ki lager pou mintenir li. Dan sa kontex d'état d'urgence de la dette, alor, se enn de bann mezir ki bizin pran, lakoz Moody's, et cetera. Me nou osi realize ki ena boukou lezot mezir sosial ki mintenir, e ena ki pa ti pou mintenir sou ansien rezim ki ti prevwar pou termine sa lane la, pe kontigne pou kelke tan ankor. Me seki osi inportan, se ki ena, apre tan dane dan nou pei, ena inpe plis lazistis fiskal. Les mesures annoncées dans ce budget sont nécessaires selon le gouvernement pour le redressement du pays et la construction d'un avenir durable.